Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Япон правительствин делегацийӗпе тӗл пулчӗ. Вӗсем пирӗн республикӑна, уйрӑмах Шупашкара, питӗ килӗштернине пӗлтерчӗҫ. Эпир пӗр-пӗрне туйса ӗҫлетпӗр, тенинчен пуҫларӗ паянхи тӗлпулӑва Михаил Игнатьев. Япон делегацийӗ питӗ йышлӑ. Правительство элчисем те, бизнесменсем те питӗ кӑмӑллӑ Чӑваш Енри лару-тӑрупа. Ҫитес вӑхӑтра Фуджикура Аутомотив производствӑна туллин хута ярасшӑн. Заводра 400 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ҫапла майпа хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 5 ют ҫӗршыв компанийӗ хӑйсен инноваци проекчӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫав шутра Испани, Итали, Германи, Серби, халӗ Япони те.